Nā, maru ana tē wāhi nei e kīia nei ko Ōhotutaihi, ā, e pāho mataora ana mātou o Te Karere, ā, ki a koutou mai i konei i Tauranga Moana, ā, tēnei te wāhi e whakahaeretia ana te whakataetae kapa haka mō ngā kura tuarua mō tēnei tau 2026. Nā, i kō tata ake nei, whakaeke ai te tini me te mango o ngā kura tuarua puta noa i te motu mai te hiku o te ika, tae rawa atu ki te Wai Pounamu, arā ki te taurapa o te waka a Māui, ā, ki konei, ki te whakaekenga mō tēnei whakataetae nui taioreore, nā, kia mātakitaki ake tātou. Pari mai ana te tini ngerongero ki runga o Ōhotutaihi, te tāwharau o ngā waka kura tuarua o te motu. Āe, e hīkaka ana, e hīkaka ana te kite atu i te hunga ka tae mai ki tō mātou whenua ki Ōhotutāihi, otirā, te kounga o ngā haka, ngā pūkenga kei ngā tamariki, te wana, te ihi, te tapu, āe, e tino hīkaka ana ngā pōtiki, otirā a Tauranga Moana. Kua tāwharau mai hoki te rohe whānui o Mātaatua ki Te Moana-a-Toi me Tākitimu ki Tauranga i raro i ngā rekereke o Mauao me Kōpū Kairoa. Ki te pōhiri i te 41 kapa kura tuarua o te motu, rātou ka tū ki te whatārangi i ngā rangi e whā e haere ake nei. Ā, koia ko te whakatairanga i te kauae rangatahi tēnei ka whakaeke, ā, ki runga ki te oho tutaihī o Tamatea mai tawhiti kūreitanga rā o aku tini waka. Ā, anei te motu whakariterite ana, whakaeke mai ki runga ki te kaupapa o te rā, te whakanui, ā, me te rāhiri i te reo o te rangatahi, ā, ka tū kā kauhau i tō rātou rongopai i tēnei wiki. Ngā, ā, ngā kaupapa o ngā waiata, ā, ngā waiata e kōrero ana mō ngā take o te wā, mō tēnei kāwanatanga weriweri nei, ā, mō te taha ki te pōti, āe, mō ngā āhuatanga o te wā. Ā, me whai, me whai reo ngā, te hunga rangatahi, nē, me whai reo te hunga rangatahi i roto i ēnei āhuatanga. He tau taumaha te tau. Nō te tīmatanga o te tau parekuratia te moana i te horonga o Mauao, mate ai ngā tāngata. Heoi, ko te āhuarangi, ko te paringa mai o te aroha nui nō ngā hau e whā o te motu. He tau taumaha tēnei mō mātou ngā iwi o Tauranga Moana. Mai te tīmatanga o tēnei tau, te parekura ki runga o Mauao, te whāro anō hoki, āe, kei te rite mātou ki te karanga atu ki te motu haere mai. Haere mai ki Ōhututāiti o Tamatea Mai Tawhiti. Haere mai ki te moana o Tauranga. I roto i ngā mahi mō Tauranga Moana, ka tino kitea te kotahitanga o Tauranga Moana, ka tino kitea te mahi tahi a ngā iwi o e toru, otirā e whā, o Tauranga Moana, ā, mai rā anō tērā āhuatanga, ehara tēnā i te, i te tikanga, i te āhuatanga hou. E hikaka ana te hau kāinga ki te hora i ō rātou ringa manaaki ki te whakamataku o te rangatahi. Mā ngā waewae a ngā tamariki a hikina te taumaha. Koirā te tūmanako nui o tēnei whakataetae, tēnei hui, tēnei ahurei mō te motu. Ka karanga mātou ki ngā waka o te motu, ki ngā maunga kōrero, ngā awa whakatere taniwha haere mai ki te moana o Tauranga. Hei te 11 o ngā haora i te ata āpōpō, tū ai te kapa tuatahi o te kura o Kokohuia, kātahi te kakari nui te haere ake nei.